pagi putri tidur pagi. Aku bukan putri tidur, aku putri malu. Malu-malu anjing. Buset, oke Ritem. What the heck man. Beneran jadi, ya ampun, unofficial merchandise, keren banget. Apakah Yuki Eruma, VTuber favorit aku, mengeluarkan cover barunya? Mari kita lihat. Yuki Eruma. Aitai. Baiklah, nanti akan aku dengar cover baru VTuber merintis ini. Aku akan mendengarnya sepenuh hati dengan ibuku dan ayahku. Oh, ngopnya nular. Ya maaf ya, gimana? Jaga kesehatan, Princess, jangan begadang. Kayaknya enggak deh, cover semua enggak masuk Spotify. Thank you. Halo, Sora.